Tutung i tangthu ngaihkhiak ding uh ahihleh, Thingse gam a ka sikha tuah chih ahi. Hiai ahihleh Mizo gam buai lai a a tak a thil tung ahi a, ka pu mahmah in a thil tuah ahi. Amah gen dan in kon gen ding. Thingse gam ahihleh Mizo gam buai lai 1967 apat 68 kum vel in Indian Army te toh MNF te hiai gam ah nasatakin kikaptuah in mi tampi in sihna tuak uhi. MNF sepaih site leng hiai Thingse gam nuai mual khat ah vuikhawm in om vek uhi. Mizo gam buai lai in mun khat gam nuai hi'n koi mun peuh hitaleh Indian Army te toh kikaptuahna om chiangin MNF a site a lawm dam lai omte'n kintakin khonai pen a VCP ahihkeileh khomite theisak in a luang va la in misite mun khat ah vuikhawm sak uhi. MNF site tampi gam nuai a phum leh mangthang tampi om uhi. Gentang mah bangin, hiai Thingse gam ah leng luang bangzah hiam vui in om hi. Hiai gam mang a sa mahmah lai a, gen leh sak pi leh pute'n, gamvakte'n hau mahmah uhi. Ka pu kampau dan in kon gen ding. Kho VCP te'n khatvei Thingse gam lou din a hawm ua, huchiin huai lampi social work nei a gamvat dingin tangau in nasem dingin tangval hon samkhawm hi. Kei leng peihlou deuh mai in ka pa'n lou ka neihna mun ding a dohkhakna mun en kawm in gamvak kawm ding chi in ka thau neihsun singtang thau toh an ne khin gam lampi vat kawm in ka thau toh sa kap ding veh kawm in mun tuam deuh ah nahtang huan mun khat ah ka pial khia hi. Mun khat apat ka galet leh nahtang teh khat tang nak deuh ka mu a, gamsa om dingin ka gingta a, kin deuh mai in ka ngim suk ngal hi. Huchiin a mun ka tun takin bangmah ana om kei a, ana tai mangman hi din ka gingta hi. Ka kimvel a om lai khak leh chin, pau hetlou leh tang hetlou in mun khat ah ka na pang hi. Huchiin ka gintak louh deuh mai in ka nunglam apat in ka u tapa pa aw, Pu pu, chia hon sam guih a, ka kiguih mahmah mai hi. A ziak ahihleh, ka u tapa pa inn lam a damlou a lum bangchidan a hiai mun a hon sam thei a de aw ka chi a. Upate'n damlou mi a sih dek chiang un, a kha uh pakkhia in a it uleh a ngaihte kiang ah va kilak zel chih ka theikhia a, ka lungsim nuamlou in, kintakin inn lam ah ka pai ngal hi. Inn ka tun takin ka nau uh ana damlou nak mahmah mai a, khua a health worker te sam in si dektak lai ka hun khe thei hamham uhi. Huchiin lou lam a giak dingin peihlou sasa in a kal nawn in ka kisa khe nawn a, buk ka lou gite toh ka kikop ua, huaiziakin ka giak khawm zel uhi. Ka pa toh lou vat in ka buai thei mahmah mai ua, huchiin ka giah lut ni uh a ni thum ni, nitak lam in nasep di omlou chiin nitak zan giak vasa chang dingin ka thau toh ka kuan khia hi. Huchiin khua hong mui pan in ka vagik zan giak ding singkung boh dek leng khazap ging ka za a, kintakin ka naih phei ngal hi. Ka thau kintakin a tang ka thun a, awlawl in ka gem phei hi. Khua a mial tak toh ka torch light toh ka ngim phei zel a, huchiin singkung khat a vagik tuang ka muh takin, kintakin ka torch ka kam a, kei in ka thau in ka ngim ngal a, kintak a ka kap leh phek chiin ka thau puak lou hi. Ka heh mahmah mai a, kintakin ka thau ka et leh a kep ana kia ana hi maimah hi. Kintakin a kep dang ka thun ngal a, kap dia ka kisak nawn leh vagik ana om nawn lou man hi. A kimvel ka en kual a, lah muh ding omlou hi. Lengkhia hileh a thawm bek za di hi nga chiin mak ka sa mahmah hi. Thawm omlou a mang mawk chiin lamdang sa pipi in huai mun ah sawtsim ka ding nilouh hi. Huchiin vagik tuang na singkung ka hiang tunglam sing lek a hong tang luihlui ka mu a. Kintakin singkung lek lam ka et tou leh maizen pitek melse deuh mai singkung lek a tuang ka mu guih a, ka kiguih lou petmah hi. A mel se petmah banah nita nin mai a sam bang kir in hon en gemgom maimah hi. Huchiin, aw nelhuai lou deuh mai in, ka tate hon thahsak sawm maw, nang leng kon hing hoih kei hial di, hon chi khe loiloi hi. Kei chu Ka lau ziakin lai tai leng ka tai thei nawn kei a, ka ding tawp mai hi. Mihingte i lauhna mun ah i taksa kongkaw in kitang theilou chih huai apatin ka theikhia hi. Ka chi ling petmah, tai leng ka tai thei kei a, huchiin pitek ka muh nu'n singkung lek apatin zu lei dandan in a lei hon suah khe zotzot kawmin hong kum sukin ka theih phatawpin ka thau ka lik tou a, huai pitek nu ka kap puak dom hi. Huchiin a kikou vongvong a, ka pam lam ah kesuk ngei hi dingin ka gingta hi. A puk sukna lam ka en a, torch light a ka sat leh a lu vuak dawksakin hon nuihsan vurvur hi. Huchiin singkung ka hiangte hong kiban phei zotzotin hon nuihsan lualua hi. A gil lak ka kap khakna apatin sisan pawt khete'n hon theh kha in namse mahmah mai hi. Huchiin a hon naih phei zel a, kei lah tai leng ka tai thei kei a, ka chi a pum lin kai hi. A gil ka kap khakna bang apat ngoi la khia in ne nuapnuap kawm hi. Kei lauh chihtakin ka lau a, ka dinna mun ah ka zun ka teh maimah hi. Huchiin pitek nu ka ma zawn taka dingin a ngoi nek ne lualua kawmin hon en in nui lualua hi. Huchiin kipahhuai tak maiin hon pai mansan hi. Kei leng ol khakha in buk lam zuanin ka pai a, ka thil muh ka lauh luat ziakin bangmah ka ngaihtuah thei kei hi. Buk ka tun takin ka pate toh buk gei ah ka lou giahpihte'n ana en ua, a ziak ahihleh thau kap ging ka hih ziakin sa po dingin hon na gingta uhi. Kei lah koi lak ah pitek, sikha pitek kap kha ka hi maimah hi. Huchiin ka mel diklou ahi ngei ding a, ka pa'n hon naih phei pah a, "Bawi, bangchi?" chi'n hon buaipih ngal hi. Pau leng ka pau khe thei zok kei a, ka pa'n chu banghiam khat lauhuai tuak hi ding chi'n hon gingta ngal hi. Ka taksa dupin dang vek chi'n hon khonung hilh uhi. Ka khua sik ngalin nasatakin ka damlou a, an leng ne theilouin ka lum ngal hi. Ka buk ompihte'n sawtpi hon buaipih ua, huchiin zan ka ihmut dek tanin leng buk kong ah thawm ka za a, haksa deuh mai a buk kong lam ka et leh huai pitek nu ka mu nawn a, hon na nuihsan vurvur nawn hi. Huchiin ka omdan apan diksa louin ka thou khia a, huai zan tuh ka giahpihte'n hon zan hahpih uhi. A zing chiangin na leng sem theilou zenin damlouin ka lum den maimah hi. Ka lou pamte'n ka lou nasep ding teng uh ka pa ana kithuahpih uhi. Kei tangval khat sikha ka muh ziaka lau a damlou chih ka kingaihtuah ziakin ka zum mahmah mai a. Huchiin a zing chiangin ka pa'n hon thuai kawmin kholam ah ka kik uhi. Huai ni apatin ka lou uh ka pha nawn kei hi. Ka dam nungin leng khatvei leng ka pha nawn kei a. Upate'n hiai mun a gam neite leh gen leh sakhau mahmah a chi uh dik ngei dingin ka gingta hi. Ka pa ngeiin leng tuah hau mahmah a, kei kiangah bangmah hon gen ngei kei hi. Himahleh ka lou giahpihte kiangah buk khong va kisuai nak thei mahmah leh tui a tawi chianga leng thawm ging chi tuamtuam ahihkeileh a subuaitu ding om zeuhzeuh danin ana gen ngei hi. Thang a kam chiangin leng zusa a awk chiangin a lu chauh ana om zel chi'n ka pa'n gen hi.